Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinıy vkus Vostoka. Selâm aleykum, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun ve mubarek olsun! Sayğılı dostlar, bugün Ramazan bereketi programması çerçevesinde bizler muqaddes ayımıznıñ on üçünci aqşamını hayırlamaqtamız, qarşılamaqtamız ve böyleliknen on üçünci oraza künümizni keçiremiz ve on üçünci iftarımızğa qavuşamız. Alla cümlemizniñ tutqan orazalarımıznı, yapqan dualarımıznı qabul etsin ve bizlerni Özüniñ sevgili qullarınıñ sırasına kirsetsin. Sayğılı dostlar, bugün neni ayta bilemiz, Aqmescitte iftar vaqtı saat doquznı 38 daqqa keçkende kirecektir, yani bu vaqıtta Aqmescitte ezan oqulacaq ve böyleliknen oraza tutqan musulmanlar Qırımnıñ paytahtında öz orazalarını aça bilecekler. Qırımnıñ diger şeerlerinde bir qaç daqqa farqnen kene de cemaatımız ep beraberlikte iftar sofralarında toplaşıp, öz orazalarını açacaqtır ve dualarınen bu vaqıtta Allahqa yalvarıp, inşallah, bu muqaddes künümizni kene de daa bir qaç duanen şereflendirecektir. Bu künlerde, elbette ki, sayğılı dostlar, mıtlaqqa keçmişlerimiz içün de dua etmege unutmayıq. Yani bizim ecdatlarımız, bizni bu dünyağa ketirgen insanlar içün de dua eteyik ve Allah olarnıñ olarnı Öz rahmetinden ayırmasın ve olarnı da cennet ehlinden eylesin ve bizlerge de inşallah cennet bağçalarında olarnen beraber bulunmağa nasip eylesin. Sayılı dostlar, bizim arqadaşımız Zemine Yusufova bizler içün meraqlı bir rubrikalar azırlay edi, qadın sırlarınen paylaşa ediler olar ve bugün olar daa bir sırnen paylaşmağa azırlar, o da aile qurulmasınen bağlıdır, yani. Bazı, işte, nikâhta qoyulğan şartlar ile beraber qabul etmesi, o insannı özüne aqay olaraq qabul etmesidir. Misal içün, nasıl şartlar? Siz dediñiz ki, nikâhta qoyulğan bazı şartlar nedir? Nikâhta, işte, qadın evlenmeden evel bazı şartlarnıñ qoyulması mümkündir. İşte, amma kesinlikle bu nikâh keçici bir nikâh olmamaq, olmaq şartı olmaması kerek. Yani bir nikâhnıñ men bir aylıq evlenem ya da eki aylıq evlenem kibi degil, daimiy olaraq, ebediy olaraq, Allah ne qadar ömür bergen olsa. O ömürni bu insannen keçirmek olaraq yapılması kerek, ya da işte başqa bir şartlardan, ebet, şimdi şartlardan laf etmek o qadar aktual olmasa da, meselâ, qadın, işte men bu yerde yaşacam, bu topraqlarda yaşacam, bu şartnen senen evlenem kibi şartlarnı qoyulması mümkün. Ebet. Ya mehr meselesi? Mehr da. Ğayet aktual ve er bir qız içün meraqlı bir şeydir. Aslında bilesiz, mehr qadın içün bu bir nimet mevzusıdır. Bazı qadınlar nedendir mehir mevzusı açılğanda onı külünçiliknen, cailliklerinden, ebet, külünçiliknen bunı qabul eteler. Meselâ, birisi olmaycaq-olmaycaq şeyler soramağa başlaylar ki, simvolik bir şey belli. Amma aslında mehir dinimizniñ nikâh sırasında mutlaq olması kerek olğan, qadın, erkek tarafından qadında, qadınğa berilmesi kerek olğan maddiy bir şeydir. Yani mehir başta maliy bir şey olması kerek. Ne içün Allahu Teala mehirni şart qoşa nikâh sırasında? Çünki qadınnıñ başına evlilikten soñ ya da evlilik, Alla saqlasın, bir şey olsa aqayına, belirli bir müddet özü özüni baqıp olacaq miqdarında olması kerek. Yani bir çeşit garantiyadır. Hani qadın çoqu zaman maddiy olaraq erkekke ihtiyac duya, ki öyle de olması kerek, doğrumı? Yani qadınnıñ vazifeleri belli, erkekniñ vazifeleri belli, biz bunı daa evel de aytqan edik. Amma oldı ki, qadın erkeksiz qaldı ya da Alla saqlasın bir ayrılıq oldı, qadınnıñ başqa bir evlilikke qadar özüni baqıp olacaq miqdarda evlengeni anda mal alması kerek erkekten. Ve bu yerde belirli bir qısıtlama yoqtır. Yani qadınğa Allahu Teala bu yerde bir serbestlik bile bere. Amma elbette bir tavsiye olaraq. Yani bu qıznıñ baqışlarına köre, misal içün, Ebet. o nasıl is etse, yani bunı soramaq mümkün, bunı soramaq mümkün degil. Yani maddiy olması kerek. Maddiy olması kerek. Çünki, meselâ, biz bazı örnekler köremiz. Bir namazlıq. Dey birisi, ya da namaz qılacaq bir yer. Keçkenlerde bir tane mandarin kibi şaqalı mehirler de eşittik. Aslında bu, Allah'ın qadınğa, qadınnı qorçalamaq içün qoyğan bir şartıdır. Bizler qadınlar olaraq bunı qadrini bilip, oğa köre areket etmemiz kerek. Bu yerde belirli bir qısıtlamaq, ya şu miqdarğa qadar qadın istep ola, ondan soñra istep olamaz, tamamen serbesttir. Amma bir tavsiye olaraq, ebette, qıyınlaştırmamaq kerek, evlenecek insannıñ berip olacağı qadar mehir soramaq da güzeldir, amma kene de zorunlu degildir. Çoq sağ oluñ, Zinep oca. Siz de Endi sağ oluñız. vaqtımız da soñuna keldi, lâkin kelecek sefer biz Zinep oca ile beraberlikte daa körüşecekmiz ve ğayet aktual ve meraqlı mevzularnı muzakere etecemiz. Ramazan ayında da nikâhlarnıñ oqulması mümkün, elbette ki, yasaq degil ve atta belkim de daa sevaplı iştir, yani bir de bir insan sevap qazanmaq içün, Allah rizası içün aile qurmağa istese, belkim de Ramazan ayında bu niyetine qavuşsa, sevabı daa qat-qat artacaqtır, çünki bilgenimiz kibi, Ramazan ayı bu bereket ayıdır ve sevaplar daima ep daa çoq artmaqtadır. Ve umumen alğanda bu ayda olsun ya da bu aydan soñra ya da bu aydan evel de qurulğan aileler tatlı ve muabbet yaşağanlarını tileymiz. Meselâ, bizim şerbet tatlılıqlarımız kibi. Bizim sofralarımıznı er aqşam olğanı kibi bugün de şerbet tatlılıqları yaraştıra. Bu lezetli türk pahlavası ve rahat luqumlar, elbette ki, biz endi iftarnı beklep olarğa seyir etemiz. Sayğılı dostlar, böyle nikâhnen bağlı tevsiyelerni köz ögüne alıp, Elbette ki, ne ayta bilemiz, insanlar daima hayırğa aşıqmaq kerekler ve aile olsun, aileniñ qurulması ya da aileniñ inkişaf ettirilmesi, bu da hayırlı işlerdir ve Ramazan ayında bu işlerge de daa çoq diqqat ayırmaq kerekmiz. Ve umumen alğanda, daa nasıl şekilde bizler bu ayımıznı daa semereli, daa faydalı keçire bile ekenmiz, keliñiz, bu aqta Seyitcelil qardaşımıznıñ bizge azırlağan tevsiyesini baqayıq. Selâm aleyküm, aziz dostlar, aqşamıñız pek hayırlı olsun! Bugün bukova problem aqqında qonuşamız. Onı böyle adlandırmağa mümkün, yapılğan işlerniñ qıymeti duyulmay. Misal, Ramazannıñ sabasında turıp uyanğanıñıznı sezmeysiz, aşağanıñıznı, namaz yapqanıñıznı duymaysız, eplep olasız, amma tek yorğunlıq ve yuqusızlıqnı duyasız. Böyle künleri özüñizge yardım etmek içün biraz toqtamaq kerek, tempni azlaştırmaq, bu hususan faal insanlar içün. Belki kün devamında işlerniñ sayısını eksilttirmek. Çoq çalışsañız, imkânlarnıñ sıñırında çoq şey yapmağa ve yetiştirmege tırışsañız, biraz toqtamaq kerek. Toqtamaq ve küçni toplamaq. Biraz çoqça yuqlamaq ve artqa qaytmaq. Toqtamaq bütünley toqtamaq degildir. Yani dualarnı ep bir oquycaqsıñız, Qurannı oquycaqsıñız, işleriñizni yapacaqsıñız, amma biraz azca. Bazı işnen bir saat oğraşqan olsañız, yarım saatkece eksiltirñiz. Teravih namazınıñ yarısını camide, diger yarısını evde qılıñız. Biraz süratnı azlaştırıñ, amma bütünley toqtamañ. Bu areketler tolu süratqa, tolu grafikke qaytmağa yardım eter. Oldı olacağı eki-üç kün. Bu müddette biraz raatlanıñız, biraz çoqça yuqlanıñız ve soñ kene tolu faallikke qaytıñız. Bu areketlerni aynıñ soñki on künniñ arfesinde yapmalımız, çünki aynı bu künleri çoqça küçümiz bermek kerekmiz, bu künleri Qadir gecesi olur. Onıñ içün Ramazan ayınıñ on beşinci, on altıncı kününde bir qaç künge ğayretlikimizni endiremiz. Alla yardımcı olsun, körüşkence! Ramazan ayında, belkim de, bazı vaqıtları özümizge raatlıq bersek, amma umumen alğanda, elbette ki, bu ayda daa çoq tendürist olıp, daa çoq çalışmaq kerekmiz ve Ramazan ayında, belkim de, öz aralımızda musabaqalar keçirip, yani hayırlı işlerde bir-birimiznen yarışa bilemiz. Bu, asılında, islâm medeniyetine ait bir şeydir, yani bir-birimiznen hayırlı işlerde yarışmaq, bizge atta Peyğamber Efendimizniñ sahabelerinden kelgen bir misaldir. Şimdi böyle bir ikâyeni hatırladım. Peyğamber Efendimizniñ eñ sevimli dostlarından birileri, bu Ebu Bekir ve Ümer radiyallahu anh, yaşayışları devamında daima bir-birine baqıp, daa ziyade hayırlı işler yapmağa istey ediler. Yani birisi bunı yapamı, men daa çoqça yapmağa isteyim, dey ediler. Lâkin, bilesiñizmi, bu olarnıñ yarışında daima Ebu Bekir radiyallahu anh, Allah ondan razı olsun, daima ögde kete edi ve Ümer radiyallahu anh onıñ artından ne qadar aşıqsa da, Çoqsa vaqıtlarda yetiştirmeydi. Bir kere böyle şey oldı, Ümer radiyallahu anh bir şeerniñ çetinde, şeerniñ çetinde bir qart apayçıqnı taptı, yani yaşay eken bir yoqsul, kimsesiz bir insan, qart apay, yardım kerek oña er vaqıt, közleri de körmey, yani hasta ve daima yardımğa muhtac bir insan ve Ümer radiyallahu anh onıñ aqqında bilgen soñ, oña yardım etecek oldı ve kün-künden oña kelip, evdeki çeşit türlü ihtiyaclarğa baqacaq oldı. Ve bir keresi keldi, yani bilgen soñ keldi bu qadınğa yardım etti, evdeki işlerni baqtı, ne kerek olsa er şeyni yaptı ve böyleliknen ayırıldı. Bu qadın kim olğanını da bilmeydir. Kelecek künü Ümer radiyallahu anh kene de bu qadınğa kele ve Kene de soray, endi ne yapayım sizge, bugün nasıl yardımım tiysin sizge dese, bu qadın da dey, yoq dey, aslında endi er şey yapıldı, nasıl olğan eken bu? Bu qartanaçıq añlata eken, maña bir insan endi kelip yardım etti. Aslında dey, bu insan er kün maña yardım etip, yardım etmege kele edi, sadece tünevin sen ondan evel keldiñ de, yetiştir, o yetiştirmedi, sen maña yardım ettiñ. Ve Ümer radiyallahu anh taaciplendi, kim eken bu adam? Sorap başladı, bu kör olsa da qadınçıq, amma añlattı, sesini, nasıl onı tanığanını añlattı ve Ümer radiyallahu anh añladı ki, bu Ebu Bekir eken. Ve Ebu Bekir demek ki, bu qadınğa endi daa evel kele eken ve bu işte de kene de Ümer radiyallahu anhnı artta qaldırdı. Bu, elbette ki, bizler içün yahşı bir misaldir, yahşı bir örnektir ve Ramazan ayında hususan bu kibi çizgiler bizlerge ğayet kereklidir. Ve bizim sizge daa bir hayırlı işimiz bar, sizge faydalı bir şeyçik tevsiye etmege isteymiz. O aqqında bizim mühbirimiz meraqlı bir levha azırladı. Yani yemegimizge qoşa bilecegimiz bir faydalı şey aqqında malümat azırladı. Keliñiz, ne olğanını endi ondan bileyik. Taze, qurutılğan ya da çekilgen zencefilniñ tamırı evel-ezelden qadimiy Qıtay ve İndistanda belli olğan. Ekzotik qoqusı ve hoş duyğularnı uyandırğan keskin tadı onı tarçın, yani koritsa ve qara bibernen bir sırağa qoyğan eken. Birinciler arasında zencefilni hindler İndistannıñ şimalinde östürmege başladılar. Bugünki künümizde ise ösümlik Qıtay, İndistan, İndoneziya, Avstraliya ve Ğarbiy Afrikada da östürile. Arap tucarları ise zencefilni Ğarbiy Afrikağa alıp kelip ğayet populâr ettiler ve dünyağa tanıttırdılar. Amma eñ evelâ zencefilniñ lezetli ve faydalı olğanı Quranda añılıp keçe. Olarğa o yerde bir tastan içirilir ki, bu içimlikniñ qarışmasında zencefil bardır. Birinciler sırasında zencefilniñ faydalı hususiyetleri aqqında belli islâm alimi İbn Sina Avitsenna tarif etti. Onıñ aytqanına köre, ösümlik zeinniñ pekitilmesine, közlerniñ aydın olmasına, aşqazannıñ eyi çalışmasına yardımcı ola. Zemaneviy ekimler de zencefilniñ vucudımızğa ğayet faydalı olğanını qayd eteler. O çoq faydalı, kene de immunitetke, qalpke ve aşqazanğa faydalı. Ondan ğayrı, zencefil yürek hastalıqlarından, aritmiya hastalıqlarından çoq faydalıdır. Daa böyle zararlı holesterin kibi seviyesini azlaştırmağa yardım ete ve adamnıñ çekisini kerek seviyege ketirmege yardım ete. Amma ağırayaqlı qadınlarğa, yazva ve ciger hastalıqları, yüksek sıcağı olğan hastalarğa zencefilni aşayt olaraq işletmege yasaqtır. Zencefil Qızdıra içinden, onıñ içün bu qış vaqtında onı qullanmağa pek faydalıdır. Zencefilni quru özüni ya da çayğa, sütke qoşıp içmege mümkün. Amma onı nasıl şekilde işletseñiz de, faydalı hususiyetleri episi bir deñişmey. Peyğamber Efendimizniñ sahabelerinden biri ne dedi? Cennette bu dünyadan bir şeyler saqlanılıp qalğan olsa da, bu sadece adlar olacaqtır. Yani, meselâ, Quran-ı Kerimde cennetteki bazı özenler ya da o yerdeki meyvalar aqqında ikâye etile ve bu sahabeniñ fikirince, cennette bu kibi özen ya da bu kibi meyva olsa da, o bam-başqa olacaqtır, sadece adı qalacaqtır. Yani, cennet, elbette ki, bu dünyanıñ güzelliklerinen tasvir teñ, yani teñleştirilmez ve belki de biz sadece adlarına köre bazı bir şeylerge qıymet kese bilemiz, amma umumen alğanda cennetteki güzelliklerni tasavvur etip olamamız bile. Ve lâkin kene de Quran-ı Kerimde keçken bu meyvalar olsun, çeşit türlü sebzeler aqqında bilgen soñ, belki de bu dünyada olarğa daa çoq diqqat ayıra bilemiz. Meselâ, şimdiki vaqıtta güzel Qırımda neler pişken eken, incir ve bu aqta Quran-ı Kerimniñ atta bir suresi bar, Tin suresi, Vettini vezzeytun degeni, bu incir ve zeytunnen emin eterim, Allahu Teala dey, belkim de bizim sofralarımızda, bu iftar sofralarında incir olsa, olarğa daa biraz başqaca, farqlıca baqacaqtırmız. Ve bu zencefilnen bağlı ayetke kene de qaytmağa isteyim. Quran-ı Kerimniñ İnsan suresinde bu zencefil aqqında ayet keçken soñ, ne aytıla? Yani bu zencefilnen qarıştırılğan içimlik cennetteki insanlarğa berilecek eken. Ve bu içimlik qaydan Çıqa eken, cennetteki selsebil çoqrağından çıqa eken bu içimlik. Ve selsebil aqqında bu ayet-i kerim, ayet-i şerif, İnsan suresiniñ on sekizinci ayetidir ve o Qırımnen sıq bağlıdır. Qırımnıñ, Qırım hanlığınıñ paytahtı Bağçasaray şeerinde ğayet meşur olğan Közyaş çeşmesiniñ üstünde ne yazılğanını baqsaq, o yerde aynı bu ayet-i şerif keltirilgendir. Yani İnsan suresiniñ on sekizinci ayeti o yerdeki Selsebil çoqrağı aqqında söz etmektedir. Bu yerde ne köre bilemiz? Bizim ulu ecdatlarımız, hanlarımız bile, elbette ki, Quran-ı Kerimge çoq diqqat ayıra ediler ve bir de bir çoqraq, bir de bir çeşme qurğanda, o yerde Quran ayetini yazıp, kene de Allah aqqında ve Onıñ bizge vaad etken, vade etken cenneti aqqında hatırlata ediler. Bugün, sayğılı dostlar, bizler kene de Muqaddes Quran-ı Kerimniñ daa bir ayetine diqqat ayıracamız. Bugün bizler on üçünci künni keçirgen olsaq, on üçünci cüzden, on üçünci parçadan bir ayet sayladıq ve olar aqqında bizlerge Ridvan ocamız tarif eter. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine amenu ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sağlı ürmetli seyirciler. Bugün biz on üçünci cüzniñ Ra'd suresiniñ 28-nci ayetindemiz. Allahu Teala oquduğım ayet-i kerimede bizlerge böyle buyuralar, Ellezine amenu ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah. O kimseler iman ettiler. Müslümanlar iman ettiler ve yürekleri Allahnı añıp. Allah'a zikir etip raatlığa qavuştı. Allahnı añmasınen yürekleri raatlandı. Elâ bi-zikrillâhi tetmainnul kulûb, Diqqat etiñ, Allahnı añmaqnen yürekler raatlığa qavuşır. Allahu Teala bizge bu ayet-i kerimede büyük bir müjde bermektedir. Birincisi, iman etken kimselerge Allahu Teala Allahnı añmaqnen yüreklerini sakinleştirecegini, olarğa başlarına kelgen belâlar ve müsibetler bir zarar ketirmeycegini, olar raat olacaqlarını bizlerge añlata, haber bere. Ekincisi, Allahu Tealânıñ dinini ögrenmege çalışqan kimse, Allahu Tealânıñ kitabını oqumağa çalışqan kimse, Allahu Tealâğa zikir yapqan, onı añğan kimse, zikir yaptığı vaqıt, Allahu Tealânı añdığı vaqıt, Allahu Tealânıñ dinini ögrendigi vaqıt, yürekleri sakinleşir, yürekleri raat olur. Em bu dünyada raatlığa qavuşırlar, em ahirette Allahu Teala o kimseler içün müjde eter, Allahu Teala o kimseler içün soñsuz olğan cennetni müjdeler. Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Quran oqumaqnı ve onıñ da bir zikir olduğını bizlerge haber bereler ve oqulğan Quran-ı Kerimniñ ayetleri boyunca Allahu Teala bizlerge cennette Oqu Quran-ı Kerimni ve oqudığın qadar cennette yüksel dep buyuracaqlar. Onıñ içün Allahu Teala böyle bir mubarek ay içinde Quran-ı Kerimniñ oqundığı vaqıt, Allahu Tealâğa zikirler yapıldığı vaqıt onıñ sevaplarını qat-qat berecegini bizlerge müjdeler ve böyleliknen yüreklerimiz raat olacağını, mutmain olacağını bizlerge haber eterler. Allahu Tealâ yüreklerimizge küfür, isyan ve er türlü fenalıq ve fitneden inşallah uzaqlaştırsın ve saqlasın ve Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ de yaptığı duanı da bu künlerde unutmayıq ki, o, Ey, yüreklerni aylandırğan, çevirgen Rabbim, yüregimni diniñ üstünde tut, dinden çıqarma, şaşırtma dep dua etkenler, Allahu Teala bizim de yüreklerimizni sakinleştirsin, din üstünde tutsın ve inşallah Onıñ rızasını qazanmağa bizlerge nasip eylesin. Sayğılı Ridvan ocamız bizge Muqaddes Quran-ı Kerimden Ra'd suresiniñ 28-nci ayetini añlattı ve bugün bizde bu ayet olğanı içün biz studiyamızğa musafirni davet ettik. Bugün bizim yanımızda Riza ocamız bulunmaqta. Selâm aleyküm, Riza ocam. Aleyküm selâm. Riza ocamız, umumen Ramazan ayıñız nasıl keçe? Başta bundan sorayıq. Endi yarım aynı aman-aman keçirdik. Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elbette ki, fırsattan da faydalanıp, em halqımıznıñ, qırımtatar milletiniñ, em de umumiy olaraq bütün müslümanlarnıñ Ramazan ayı hayırlı olsun. Aman-aman dağnıñ tepesine kelmek üzereyiz. Yaqında dağdan eniş olacaq, daa qolay olacaqtır. Amma Allağa şükürler olsun, keçken yıllarğa baqqanda Allah Teala bu yıl daa serince vaqıtlar, avalar berdi, qolay keçe. Yani iftarnıñ çoq keç vaqtında olmasına baqmazdan, Allağa şükürler olsun, Alla bir dert verse, dermanını da bere degen dayın, yani inşalla savabını, qısmet olsa, o bir dünyada qazanacaqmız. Ebet, zaten böyle pek qıyın dert de degil eken oraza tutmaq. Oraza tutqanlar mıtlaqa bunıñ isbatını özleri körgendirler. Sayğılı Riza ocam, ne içün dedik, bu ayetni eşitken soñ sizni davet ettik. Bu Quran-ı Kerimde bu ayette keçkeni kibi, müminler, iman etken insanlar Allahnı añıp raat olurlar. Siz de ayttıñız ki, yani Allah rizası içün oraza tutqan insan raat olur, qıyınlıqnı bile duymaz. Ve umumen alğanda bu Ramazan ayında Allahnı añmaq içün bizler ne yapa bilemiz, nasıl sözler ketire bilemiz ya da ne, nasıl şekilde bizler Allahnı zikir ete bilemiz? Elbette ki, er bir qul qulluğını yapmaq mecburiyetinde. Yani nasıl ki, bir misal ketirecek olsa, bir maşinamız ya da evimizde baylı olğan bir malımız öz vazifesini becermese, bizlerge öyle bir şey kerekmey. Yani maşinamıznı ya tamirge alıp ketemiz, ya da taşlaymız. sığırımız süt vermese, onı ya soyamız, etke tapşıramız degendayın, bir qul da öz qulluğını becermek kerek. Qulluğı da nedir? Allah'ın buyurğanlarına, yani Allah Taalânıñ Quran vasıtasınen, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ vasıtasınen bildirgen emirlerine Semi'na ve ata'na demesi, yani eşittik ve iman ettik. Öyle bir şey deyip, elbette ki, emirlerini yerine ketirmesi. Bu da Allahnıñ eñ begengen şeylerinden bir danesidir, yani qulun qulluğını yapması. Elbette ki, bilemiz ki, insan eki türlü şeyden ibarettir. Yani bizge şu anda bir-birimizni körgenimiz bir madde, maddiy Ceetimiz var, bedenimiz var, evet, qolumız, elimiz, ayağımız, közlerimiz, tilimiz degendayin, amma bu umumiy olaraq alğanımızda bir et parçası. O et parçasına güzellikni, fikirlerni, mimikanı, epsini ruhumız, o cannı bergen ruhumızdır. Ve o ruh nasıl ki bizim bedenimiz künde eki kere, Bugünki künlerde eki kere, amma oraza tutmağanımız künlerde üç kere, bazıları dört, beş kere, yani Allah bergeni qadar, iştah olğanı qadar insan künde işte dört, beş kere aş aşay, suv içe ve böyle ihtiyacları vardır. Yani ayatını devam ettirmesi içün, ettire bilmesi içün aş, suv aşamaq kerektir. Ve bizim ruhumız da o ekinci, yani et parçası böyle maddiy şeylerge muhtactır. Amma ruhumız, Allah Teala Quran-ı Kerimde bu ayette buyurğanı kibi, ancaq Allahnı añmaqnen tınçlıqqa, amanlıqqa qavuşır dep buyura. Yani demek ki, ruhumıznıñ ğıdası bam-başqadır, maddesel bir şey degildir. Ve Artıq bizler nasıl ki anda mutmainnel kulub dep keçmektedir, yani tamam ola. Nasıl ki bizler iftar sofrasında oturğanımızda, işte bir su içkenimizde nasıl ki bizim vucudımız ah, tamam, işte şimdi yerine oturdı degendayın bir keyif alamız ondan ve ruhumız da aynı şekilde bizler Allah desek, Bizler Ya Rahman desek, Ya Rahim desek, Allahu Ekber desek, Elhamdülillah desek, yani böylece bizler Allahnı añğan olamız. Yani zikir etmek aqıldan çıqarmamaq manasına kelmektedir, er vaqıt aqlında ve tilinde tutmaq. Yani nasıl ki bizler, meselâ, bir şeyni niyetlengenimizde, niyet ettim Allah rızası içün, işte, namaznı ya da orazanı, ya da sadaqanı bermek, bermege dep tilimiznen bunı aytamız. Yani tilimiznen zikir etken olamız. Amma asıl niyet qalpten keçmektedir. Yani asıl Allah Taalânıñ bizlerden bu ayetten istegeni şey, sizler em tiliñiznen, em qalbiñiznen. Yani qalp birinci yerde turmaqtadır. Çünki, İbraim bey, nice insanlar vardır, Allah da dey, Peyğamber de dey, Quran da deyir, İslâm da dey, adalet, meramet dey, yani bu şeylerni işlete, amma amelde onı körmek. Amelde körebilmek içün o bu qalpke, aqlımızğa siñmek kerek. Yani istesek de, istemesek de bir areketni yapacağımız vaqıtta aman aqlımızğa Allah Teala ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelmek kerektir. Meselâ, men bu baqlavanı alğanımda, acaba, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanımda otursaydı, ne der edi? Begenir edimi, begenmez edimi? Allah Teala şu anda bizlerge baqıp tura, bu areketimni, bu lafımnı, bu sözümni begenir edimi, begenmez edimi? Dep, böyle er bir areketimizde, er bir alımızda öz-özümizge böyle sual sorasaq, İnşallah, esabımız daa qolay olur. Evet. Riza ocam, ve İslâmda böyle çeşit türlü zikir sözleri, yani hatırlatuv sözleri de bar. Belki de insan yüreginde daima hatırlamaq içün, aqılında daima tutmaq içün sözlerini tekrarlasa, kene de kendisine hatırlatqan kibi oladır. Ve siz dediñiz ki, yani ruhumız bir de bir ğıdağa muhtac. Bu yerde ne köre bilemiz, yani insanlar kendilerini raatlatmaq içün ruhu içün de ğıda qıdıralar. Amma meselâ bizler bedenimiz içün suv istesek, Temiz suv içemiz, raat olamız. Amma tuzlu suv içsek, raat olmamız. Belkim de bu yerde yañlış ğıdalar da almaq mümkünmiz. Yani tuzlu sözlernen belkim de ruhumıznı sakinleştirmege istermiz, amma yapamamız. İşte bu tatlı, temiz sözler aqqında söz etsek, nasıl sözlerni bu Ramazan ayında ve Ramazan ayından soñ da daa çoq tilimizge ketire bilemiz? Elbette ki, yani insan, yani er türlü şeyin eki tarafı vardır, beyazı, qarası, acısı, tatlısı degendayın. İnsan da bu tilnen, bu et parçasınen, yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyurğanı kibi, bu eki dudaq arasındaki şeyge pek diqqat etmek kerekmiz. Yani insannı em cennetke, em de ceennemge tıqa bilecek bir vaziyette bir şey. Bu et parçası, yani til aqqında laf etemiz. İşte bu tilimiz de bizim, elbette, boş qalğanı vaqıtta İç bellememek kerek ki, işte Allañıñ begengen şeyini yapamız. Boş qaldıqmı, bizlernen şeytan ve nefsimiz oğraşmaya başlay. Yani iç bir vaqıt boş turmaycaqmız. Areketlerimizde ve sözlerimizde. Ve aytacaq olsaq, tek Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, ya hayır söyle, ya da sus. Yani, ya güzel bir şey, hayırlı bir şey, özüñ içün, qorantañ içün, yaqınlarıñ içün, dostlarıñ içün, musulman alemi içün ya hayırlı bir şey aytacaqsıñ, ya da susacaqsıñ. Ve elbette ki, Allah Taalâ nı añacaqmız, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge hadislerinde buyurğanı kibi, eñ güzel Söz, yani Allahnı añacaq eñ güzel söz, Lâ ilâhe illâllâhtır. Yani nasıl ki bizler dualarımızda tevhid ilâhiyesini oquymız ve anda da 99 kere, 100 kere Lâ ilâhe illâllah deymiz. Yani Allahtan ğayrı tabınacaq ilâh yoqtır degendayın, yani bu eñ büyük, zikirlerin eñ büyügidir, Lâ ilâhe illâllah. Ve ondan ğayrı da elbette ki bizim Namaz soñrasında oquğanımız 33 kere oquğanımız Elhamdülillah, Subhanallah, Allahu Ekber ve ondan da ğayrı, elbette ki, rahmet qapılarını açqan Allah Teala bizlerge nasıl buyura, Maña seslengeniñiz vaqıt menim adlarımnen sesleniñiz, dep buyura. Yani bir şeyler isteycegimiz vaqıtta, Allahnı añacağımız vaqıtta Allah Tealanıñ 99 ismi vardır. Yani, meselâ, işte, Rahman ve Rahim, bizler Bismillâhir-Rahmanir-Rahim degenimizde, anda Allah Taalânıñ eki adını añmış olamız. Rahman ve Rahim olğan Allah'ın adıyla dep buyuramız. Yani, bizler, Allah Taalâğa Onıñ güzel sıfatlarınen seslenmek kerekmiz. Nasıl ki bizler, meselâ, men sizden bir şey isteycek olsam, İbraim, İbraim bey, İbraimçik degen dayın, yani güzel-güzel sözlernen, yoqsa kelip de, ver maña bu şeyni degenimde, sen kimsiñ diyeceksiñiz. Yani Tatlı til yılannı bile yuvasından çıqarır, dep buyuralar. Bunda da bizler Allah Taalâğa seslengenimizde güzel amellerimiznen, temiz qalbimiznen ve temiz sözlerimiznen, er yerimiz temiz olacaq, üstümiz, başımız, abdestimiz olacaq ve tilimiz de, fikirlerimiz de temiz olıp seslengenimizde Allah Taalâ o duanı, o istekni qaytarmaz ve böylece bizler Allahnı añıp, boş qalmağan olamız, yani boş qalğanımızda, nasıl ki aytıp keçtik, şeytan ve nefis bizlernen oğraşıp başlay. O boş qalmaq yerine bizler savaplı işler yapamız ve böylece, elbette ki, Allahnıñ razılığını inşallah qazanırmız. Evet. Çoq sağ oluñız, Riza ocam, böyle hatırlatuv içün ve Alla cümlemizniñ tillerimizni Onı zikir etken tillerden eylesin. Amin. Alla sizden razı olsun. Sayğılı dostlar, hatırlatamız, bugün, inşallah, Aqmescitte ezan vaqtı saat doquznı 38 daqqa keçkende kirecektir ve cümlemizniñ sofralarında Ramazan bereketi iss etilgenini tileymiz. Meselâ, bizim soframızda şerbet tatlılıqları bar ve bu kibi tatlı tatlılıqlarnen beraber bizim tillerimizden de tatlı sözler çıqqanını tileymiz. Sayğılı dostlar, umumen alğanda, belki de ondan daa tatlısı olsun, eñ tatlı sözlerimizni bir-birimizge qullanayıq Ve umumen alğanda er bir işimizge Bismillah dep başlayıq ve Elhamdülillah dep bitireyik. Allah cümlemizden razı olsun. Sağlıqnen qalıñız. Sponsor программы торговая марка Шербет. Истинный вкус Востока.